өткейлі 130-та, 34-та қанымның 27 нәқары өлім білен бағылық, яки тән жарақаты еткізіп білен бағылық, автотранспорт хадиселері қадымлар білен болген, ва 107 нәқары айнан мәлсәп вакалаттан четке түкші қалатлары бар, қастан яшырыш жүниетлерінің 18-та қалат болды, ва башқа мәлашы дәлілеріні сақталаштырыш, 16-та парақорлық қалат, 12-та фүрібгерлік. Өз нөбетте мемлекетімізде жамаат қауіпсіздігін тәмінлеш барасында хук тәртібат идараларының, жүмледен ішкі ішлер органларының фаалияты тоғыры тәшкіл етілмей әткерлігі, сектор рахбалары өз худдегі криминалген вәзіятіні яқшылаш әмді фұқараларыны қинап келі әткен мамаларын әл етіште етерлі тәшаббус көрсетмегерлігі мұхтарам президентіміздің орылы етіразларыға сәбәп болды.